Сывлӑх сунатӑп эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Алена Алтухова тата пирӗн паянхи хӑна, Чӑваш Енри ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Вячеслав Рафинов. Сывлӑх сунатӑп, Вячеслав Викторович. Сире те сывлӑх сунатӑп, сывлӑх сунатӑп хаклӑ телекуравҫӑсене те. Вячеслав Викторович, халь ҫуллахи ӑшӑ кунсем тӑраҫҫӗ. Ачисем пурте каникулта, кам лагерьте канать, кам ялта канать, кам мӗнле хӑйӗн каникулне ирттерет. Ҫак вӑхӑтра ҫапах та йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкекенсем те нумай пуль. Мӗнле лару-тӑру паян республикӑра? Чӑнах та, ҫӑва эпир пурте кӗтетпӗр. Ҫу кунӗсем уже ҫурринчен иртрӗҫ, ҫавах та урамра ҫав тери шӑрӑх кунсем тӑраҫҫӗ. Ҫак кун эпир пурте аслисем те, ачисем те пурте шыв патне туртӑнатпӑр. Эпир шыва кӗретпӗр, вӑл пире килӗшет, анчах та ҫав вӑхӑтрах вӑт шыв ҫинче инкексем те пулса иртеҫҫӗ. Кӑҫал шыва кӗнӗ чухне, шыва кӗнӗ вӑхӑтра республикӑра паянхи куна ҫичӗ ача путса вилнӗ. Эп аслисем пирки каламастӑп. Эп 18 ачасем вӑл 18 ҫула ҫитменнисем. Вот ҫичӗ ача путса вилнӗ. Чи малтанхи шӑрӑх кунсенчех ҫу пуҫланнӑ вӑхӑтра Ҫӗмӗрле районӗнче икӗ арҫын ача шӑллипе пиччӗшӗ ҫемьере пилӗк ача. Вот вӗсенчен иккӗшӗ тӑххӑрмӗш ҫулта ҫуралнӑ, 11-мӗш ҫулта ҫуралнӑ арҫын ачасем хӑйсен килӗнчен инҫе мар пӗве, пӗчӗк пӗвере вӗсем аслисемсӗрех кайнӑ. Мӗнле вӗсем шыва кӗнӗ унта, мӗнле шывра пулнӑ. Ну, шел пулин те, путнӑ, путса вилнӗ. Вӗсене вӑхӑтра пулӑшу параканни ҫывӑхра пулман. Ҫакӑн пек инкексемех, инкексем Шупашкар районӗнче иккӗ кӑҫал пулса, Красноармейски районӗнче, Канаш хулинче, Канаш районӗнче. Ҫавӑнпа та эпир, аслисем, ачин ашшӗ-амӑшӗсем, ачасен хӑрушсӑрлӑхӗшӗн ответлӑ. Ҫакӑн ҫинчен манса кайма юрамасть. Ачасем шыва кӗме аслисемсӗр каймалла мар. Шел пулин те, ялта халь ачасем ҫав тери нумай мар. Эпир паянхи аслӑ ҫынсем хамӑр ача чухне пулнӑ чухне ялта ачасем нумайрахчӗ. Шыва кӗрекенсем хушшинче аслисем те пур, 15 ҫулхи, 17 ҫулхи, 18 ҫулхисем, пӗчӗкреххисем. Вӗсем аслисем, аслӑ ачисем пӗчӗккисене ишме вӗрентетчӗҫ, кирлӗ пулсан пулӑшу пама хатӗрччӗ. А халь вот ҫак вот инкек пулнӑ случайсенче ачасем хӑйсемех шыва кӗме кайнӑ, аслисемсӗр пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах вот юлашки Канаш районӗнче пулса иртнӗ инкек пӗчӗк ача, виҫӗ ҫула ҫитмен ача шывра матрас ҫинче асли ҫынпе, аслипе ишнӗ. Асли асӑрхаман, ача шыва мӗнле кӗрсе ӳкнине вӑл сисеймен те. Ачине кайран шырама пынӑ шывран туртса кӑларакан водолазсем пырсан, вӗсем пӗрремӗш кун ачине тупайман даже. Значит, вӑл вырӑнне тӗрӗс кӑтартма пултарайман даже ҫак аслӑ ҫын ачапа шывра асӑрхаман та. Асӑрхаман. Ҫавӑнпа та эп тата тепӗр хут чӗнсе каласшӑн, чӗнсе калатӑп, ачисем шывра инкеке ан лекчӗр тесен пирӗн, аслисен, ашшӗ-амӑшӗн ачисем ӑҫтане, ачасем кампа, ӑҫта шыва кӗме кайнӑ пулсан кампа кайнӑ, ашшӗ-амӑшӗн ҫавна пӗлсе тӑмалла, хӑйсемсӗр ачисене шыва кӗме ямалла мар. Тата тепӗр инкек ҫак шӑрӑхра ачасем кантӑкран тухса ӳкеҫҫӗ и сусӑр пулаҫҫӗ. Шел пулин те, кӑҫал та ҫулталӑка ҫитмен ача Канаш хулинче пурнӑҫне ачи пӗчӗк ача пурнӑҫӗ ҫулталӑка ҫитмен ачан пурнӑҫӗ татӑлчӗ, кантӑкран тухса ӳкнӗ 11 уйӑхри ача. Кӑҫал кантӑкран тухса ӳкнисем 12 случай республикипе паянхи куна. Кантӑкран тухса ӳкеҫ 5-6 ҫулхи ачасем, унран кӗҫӗнреххисем. Каллех ачасене килте, пӳлӗмре кантӑк уҫнӑ пулсан, балкон алӑкӗ уҫнӑ пулсан пӗччен хӑвармалла мар. Москит сетки вӑл москитран кӑмарирен анчах сыхлать, ачана вӑл тытса чараймасть. Ача пурӑнакан, ача вылякан комнатӑра кантӑкӗсене ҫам пек хупмалла, ача уҫмалла мар хупмалла. Ачи унта мӗн тунине асӑрхасах тӑмалла. Инкек куҫа курӑнса килмест, ун ҫинчен яланах асра тытмалла. Шухӑшламалла. Ун ҫинчен шухӑшламалла. Шел пулин те, ҫулла та ытти вӑхӑтра та пирӗн республикӑра ҫул ҫинче ачасем вот ачасен пурнӑҫӗ татӑлни, ачасем травма, травмироваться туни, ачасем сусӑр пулни сахал мар. Кӑҫал та ҫул ҫинче пирӗн паянхи куна вот 5 ача вилнӗ. Ҫак 5 ачаран тӑваттӑшӗ пассажир пулнӑ. Вӗсем ҫул урлӑ каҫман, вӗсем машина ҫинче ларса пынӑ. Вӗсем ларса пынӑ машина аварине лекет и ачисем вилеҫҫӗ. Пӗр случае ача ҫул урлӑ каҫать. Унта ачи яла ашшӗпе килет, шел пулин те автобусран тухнӑ чухне ашшӗ ачине куҫран ҫухатать. Ачи эпир пурте пӗлетпӗр, 4 ҫулхи ачан ҫул урлӑ пӗччен каҫмалла мар. Вӑл яла ашшӗпе килнӗ пулсан, ӑна ашшӗн ачана алӑран тытса пӗрле ҫул урлӑ каҫмалла. Анчах та ачи ҫул тепӗр енче хӑйӗн асаттине курать, ун патне чупса каять. А вӑл вӑхӑтра ҫак килнӗ автобусӗ тапранать, и ача автобус ураписем айне лекет и вырӑнтах вилет. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗн, аслисен, ачасем ҫинчен асӑрхасах тӑмалла, тимлӗ пулмалла. Хальхи вӑхӑтра ачасем хӑйсен канӑвне ытларах килте, компьютер умӗнче ирттереҫҫӗ, телефонра вӑйӑсем выляҫҫӗ. Вот ҫак вӗсемшӗн усӑллах мар вӗт-ха. Мӗн тӑватпӑр, ан пултӑр тесе. Да, ҫапла. Интернет пӗр енчен вӑл пулӑшу. Унта ачасем пӗлӳ илеҫҫӗ, эпир хамӑр та, аслисем те. Ҫав вӑхӑтрах интернетра нумай инкек кӳрекен майсем нумай. Ун ҫинчен манмалла мар. Ҫавӑнпа та аслисен, ашшӗ-амӑшӗн ача интернетра мӗнле сайтсем пӑхать, социальные сети тетпӗр, социальные сетьре кампа калаҫать, кампа туслӑ ҫыру ҫырать, кампа ҫыхӑну тытать. Ашшӗ-амӑшӗн ҫавна пӗлсех тӑмалла. Ҫавӑнпа та вот пӗрремӗш эп каласшӑн, компьютер килте илсен компьютера ача пӳлӗмне лартмалла мар. Компьютер пулмалла пӗрлехи пӳлӗмре, залра, наверное, пулмалла. Ача аслисем иртсе кайнӑ чухне курмалла, ача мӗнле сайтсенче, кампа ҫыхӑну тытать интернетра. Тата интернет, ача интернетпа усӑ курма пуҫланӑ чухнех ӑна ҫӑмӑлрах ҫавӑн пек вот ача пӗчӗкрех чухне пурнӑҫа кӗртме интернетра пӗрле лармалла, ачапа пӗрле. Уна пӗччен хӑвармалла мар, вот интересленмелле, ку мӗнле, вӑл мӗн курасшӑн унта. Хальхи ачасем интернетра ҫав тери пултаруллӑ. Хӑш чухне ашшӗ-амӑшӗн ачинчен ыйтма, пулӑшу ыйтма юрать. Мана пулӑш-ха ҫавна тупма. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗн ачин пӗр-пӗрне ӑнланни кирлӗ. Ача вӑрттӑн пулмалла мар интернетра. Вӑл интернетра мӗнле йывӑрлӑхсем сиксе тухнине ашшӗне, амӑшне каласа памалла. Пӗр-пӗринчен пытармалла мар. Ачипе кашни кунах йӗркеллӗ вот ӑнланса калаҫсан вот ку интернетри инкексене сирме ҫӑмӑлтарах. Тавтапуҫ Вячеслав Викторович кӑсӑклӑ калаҫушӑн, пирӗн патне хӑнана килнӗшӗн. Сире те тав, тав телекуравҫӑсене. Пурте сывӑ пулӑр, ачисем пурте сывӑ пулччӑр. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш Енри ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Вячеслав Викторович Рафинов пулчӗ. Эпӗ вара Алена Алтухова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.